Litsong Rongphar atum kachesongpon aputhak pherangke atum along birta nangpachinidun. Inut arta ningkan phokep Ram Nayak pu abangphu Karbipi aphan cholangrem. Khanduli Am-i Forest Beat Office along pangthek thekthe atum katengkheng dam. Litsong Rongphar atum kachesongpon aputhak pherangke atum along birta nangpachinidun. Sonsi Therepo niphai 18 arni PGR VGR alongle aputhak longva kedamji aphan pura Den Arong ahithi pen Diphu an akeng pen kedam kachesongponji aphan Den Arong ahithi along pen kachesong padoponlo. Bonta kachesongpon abangphu atum aphan police mate raikom saikhi atum pen kachesongponji atum aphan kham khedunchek. Bangso kachesongpon asai padengpon longledetlo. PGR lapen VGR kachesongpon abangphu atum akemangpon ke Den Arong pen Diphu an akeng pen lok kachesongpon aphansi mangponlo. Bonta pini abangke labangso kachesong abangke police atum kham khecheklo. Bonta non kevangji Therepo niphai 26 arni pensi puthot chesongponji pusi birta pachinipon. Lasi lahai alamthe ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang kachari atum kaphere ajoksi lapuson kachesong asai nangpadeng longledet ma pusi Litsong Rongphar pen pherangke angno lamthe chepaklangpon. Tangte Litsong Rongphar kaningjepon alamthe le angton pen arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Iklo, kachesong abang Den Arong pen Diphu an lake rat kangthur akengkam. Rat kangthur akengkam dak Den Arong pen ha Diphu toklok an ke ekeng pensi dampo. Lasonsi che rat chingthurponbompo, rat pen kachingki chethan padoponbompo pusi chesiklo, Den Arong pen nangcheng na nangchenglo. Sitame Den Arong ahithi kilit pen mate Den Arong ahithi kepar pen ke hadak masi nelitum aphan nangkhangcheklo, nanglitum chesong longle, dam longle, non ke suluk sodak do, pu alam si puthurong. Tangte non ilitum Karbi Anglong along ke Karbi alongle, Karbi ahem, labangso alongri ahemphu ke Karbi putangte pini ilitum ereng sodak, elongle phelang kangbo, ehem nangkaparu, ehem nangpanohok nangketheng na eman ampeng kave pu anta chesong longle pu anlo pulo tangte lapen anpar pisi ningduk nanglang. Lasi alabang ke anu kaprek an putha mathai ave, lake non Team Karbi Anglong kachari atum abidi langno. Team Karbi Anglong kachari atum abangsi labang ke parok aso aphan la-ansi kapathelo, pini Team Karbi Anglong kachari atum ta Karbi saise pusi pusitame pini Team Karbi Anglong ta la-ansi bang parok aso aphan kapathelo, parok aso aphan kapherelo, pini ereng sodak elongle phelang kangbo apor ta Karbi atum aphan ke nanghem pen nangtetri, nangse ta chepadori, chesong na chesongri, nang-arjap na nang-arjapri pu ansi nangpinchong thunon Karbi aphan nangkapavirji atum si klemrong. Lasi athepi ke labangso a Team Karbi Anglong netum ta Karbi tiho, ne ta Ronghang tiho, ne ta Tisso tiho pu, Tisso Ronghang netum ta Karbi tiho, go back pu nangpuri, go back kali, alanglitum jongsi Karbi Karbak aso ahokpet pulo tangte pini laso angdeng klam jong he law and order pini situation kroikre puchot. Tame pini law and order situation kroikre puvoiphit tame lake komatlo pulo tangte amutpi ke lake pini Tuliram Ronghang akehai atum pini kaparting abidi langno si pini Karbi atum chesongdet na, Karbi atum ase chepadodet na, Karbi atum thurdet na pu jongsi nangkeber si pini dak Den Arong ahithi along nangkhangchek. Lasi netum kaphere ta kali, kamatha ta kali, the non kachesik chedang apor alanglitum abang chuningrilo, la arnisi nini sang chetha pulo, lasi niphai 20 aphi lone ma niphai 25 aphi ne abangke puthotsi Den Arong pen Diphu an ketoklok la rat kangthur akengkam rat pen kachingki kachethan pen abangke la abangke nelitum abang chengponpo lapu jo. Lasi halaso along abangke non jasemet pet abangke ilitum keklem kedam, ilitum keklem kedam kapatir pipon abangke hala abang jasemet pet abangke non rat atum kethur, rat atum me keprang ne kenangsot. Lasi arnisi pen pulo, pi apot ma pulo tangte pini Karbi atum alongle phelang jokjelang, Karbi avi kibu ingtontelang, Karbi atum kerem nang, Karbi atum katherak nang, non adeng ingtontelang, jun un-e pleng un-e sulang. Ahut isi Karbi atum ke sok punami ba non pi apotsi Karat aphan itum Karbi aphan kachingthur nang ba kachingthur nang kenangse avelo. Akesung ke pini nehem arve kili, pini nereng keso nevi kibu nangpo, arnisi medical college along non Sukur Sing Enghi aphan hadak admit etlo hadak. Aso anta amehang pen anu kana pini chordakdak det. Achethok along nangro tanglo. Ta pini Diphu ason hemtunpi along Karbi a-headquarter along jongsi, Karbi Anglong a-headquarter haladak mata pini Karbi aphan pano hai pulo tangte Karbi atum kopisi aman peng dolang. Apotsi pini kachingthur nang kenang ave tame Karbi atum ke sok punami ason alomso her her chotpo. Ahut isi kaita pulemdet, komane ning nang-oilak tahai ta, la-an arni ta ning cheberpiklo, la-an arni ta dojoi nelitum pupe. La-an arni ta itum ning cheberpiklo, ahut isi amek kekrengkre ako, avi erset prungsen ahut abangke halaso apor thuke me thakthak, lang thakthak, khang un-e, chesong nangnelo pon akroikre, alamso hem chedam nanglang pon akroikre, alamso sang chet nang pon akroikre, halaso arni me thakthak, lang thakthak, kachesong erset prungset, Karbi Anglong song hamphang do-an, charni jokphlot, chetoi jokphlot, chipu jokphlot, chehang jokphlot. Tangka maha kecho kejun pen angton chipu jokphlot. Tame pini halabangso khei kachinghonpo asongja, khei kachinghonpo asong atum pini konatlo keduk-et ke. Pini konatlo karjap-et ke. Pini inut nangklangkle. Kachesong aphansi pini non dak ilitum penang asong atum pini chingrum. Tame itum song pu pen anparta Karbi si chepathe si itum chingrumlo. Ta pini ke tangthu ong te pini la song keja pen pe-ong atum kachesong atum ase nangkangnek choidun thusi keklem thu latum. Nangkangnek choi thusi keklem thu penang a-Karbi asongja kachekrong atum. Pini atumi tumi dik amek amehang chorvanglo, erset prungsetlo, tovar angdeng along pini rat nangthurpak nangchesong nangbarlo. Che arnisi avi krengkre ko, hospital admit nangkok, areng huso daklo pini rat thurpak, ka tovar along kachesong nangchengtanglo. Tangte pini PGR VGR pen areng keso, angdeng angdeng, angdeng angdeng, angdeng angdeng, pi apotlo la-an arni dojoi ke, mate pini kachesong aphan itum komane inut bak thi nangji. Kachesong aphan pini komane inut bak avi bu nangji. Laso apotsi pini rat chingthur nangkok lasi. Hala nangkebar hahe asongja atum, nangkebar hahe asong arat atum, lapen anparta hala akeng kekokrai atum aphanta non pangthek nangpo. Komatsi akeng kekok alanglitum aphan. Lasi hala akeng kekokrai atum aphanta, hala akeng kekokrai ta ne keng nangkok dong pu jongsi chechinilo pune, akeng abang cheheksi non abang nangbar nangpo. Laso aphansi rat kangthur isi akeng kam pu athe, ka aphongtin ningjepiklo, lake Karbi atum kasarlang padulo. Karbi atum areng keso katherak nang, longle phelang nang, nangkanahok nang, nangkangbo nang, laso atomon pen jongsi Karat jongsi thur thekthe pulo tangte, itum cheparo kaji kasarlang nge thai de lake, anuttin ta chinilo lake kachesong padulo tame non ta. Ai lake netum asong kali ke. Lake netum party a movement kali. Lake netum asong mane keklem kali apotsi netum ke chesong dunde puro. Ta pini ke song akesung, party akesung ke hala ke helopik alam lang. Pini a-Karbi akhei masi, a-Karbi akhei masi pini adim aklong nang-ave tanglo, kesung apor nangle tanglo apotsi hala abang ke non itum anuttin ta ning chirui nangpo. Pini hala 1500 a-Bihari aphansi pini kaphere. Pini 1500 a-Bihari aphan pini kaphere, pini PGR along pini eviction klem ahe. 1500 a-Bengali ajoine pini Uttar Borbil along pini eviction klem ahe. Lasi ilitum non bang 10000 vet a-Karbi Anglong along nangkedo chot a-Bihari atum jongsi, alangtum chingri pen jongsi, netum ke 10000 armung do pu pen jongsi, Team Karbi Anglong atum ather ithek, state government aphan ther thek pulo tangte, nelitum ta lake Karbi Anglong, netum along lakh phli a-Karbi do abang itum abang laso atomon jap nangpo. Lasi ethevetlo, Karbi lakh phli pho Karbi ma kenangji, mate 1500 a-Bihari ma kapatheji, non Karbi Anglong laso atomon jap nangpo. Karbi atomon la-an pathe nangji, Karbi atomon la-an pajap nangji, Karbi Anglong la-an chinghon nangji, komane a-Karbi ahem longle thi damde aphrang batai suri matha nangji. Komane aphan nupak pen jarji aphrang ai Karbi kachingri pu Karbi atomon kejap phere set batai pharo batai suri matha nangkok, halaso atomon Karbi Anglong jap nangji. Lasi non niphai 25 aphi puthot itum rat along alam abang pangdakpo, pini athepi ke lalo, jasemet pet ke Team Karbi Anglong atum latum ke Karbi aphan kapavirji akam si keklem. Team Karbi Anglong atum pulo tangte Karbi aphan kapavir, lapen Karbi aphan pachesong un-e pin, achethe pabang un-e pin la. kechengsi Diphu an kevangji alam le dolo. Bonsitame non Tuliram Ronghang kachari pon asorkar Karbi atum akangsai longdetna, Karbi atum amek rangdetna, halabangso kaphere mate Karbi atum aphanta akangsai ingtungte ajoinesi nelitum aphan pini alangli raikom saiki ingtoisi nelitum aphan hadak kachesong abang nangrangkha dunlo lapen apadam longledetlo. Lasi laso aputhak abangke ningduklo ke Karbi atum non vi phit vudet aphi setame ehem pen bar longle, isi chibi longle pulo putangte non Karbi Anglong Autonomous Council kedo ta kopi ale si dole. Komat apharman lo alanglitum kangnipi ke? Karbi apharman lo ma, mate Miya atum aphan lo? Mate labangso Karbi Anglong Autonomous Council lo ne Miya Autonomous Council asonsi mandetlo ma? Labang nelitum karju kangtung abangke. Lasi nelitum non la kachesong abangke kangton lapu kali le, isi suspension pu ateng lo. Athe pinan atum nangpasiksak dun dolo, law and order enforcement, law and order enforcement atum ta, authority atum ta lapen chenglok district administration atum nelitum aphan kham kithip lo. Kaya nikaprek lo Tuliram Ronghang kehai si, alangli aphan lamtoi ipik je nelitum ahin pen alangliphan arbok dam tung. Lapen non ilitum theklongpo, ajat ahin kachesong puno kesung phu setame non ke amuk ke-KSA si kesung thole, amuk atum si thole, lapusonsi alam nangleroklo. Lasi labang hinukpiklo. Athema non abangke Karbi atum kesung pu abangke halabangso message abangke damdedetlo. Parni se jong le ilitum theklonglo. Monit chingrumpik nangji tema. Diphu hithi along setame haladak along abang ta songni songthom bak si lapuson chingrum chong lapuson do-ikkoklo lasi. Lapuson le jongsi chethak bomlang putangte mo kevangji lang arni abangke Karbi akhei masi yet kongji lapen emethang edet alongri alongsi ilitum ke refugee ason nangmandeji. Ilitum pinpu dam me, Bharat alam setame ilitum chethan dam me history along ketok alam do. Je British atum ladak along ilitum India det nangkacherai ke alanglitum akaprek kali a-kingdom sengpiklo. Akaprek kaprek kingdom senglo. Jongsi halabangso kingdom le alanglitum attack, British atum attack dam mate akaprek kingdom atum ke, o nelitum kingdom le attack te le, nelitum kesung pho-un-e le pu. Lason method si divide and rule policy si non BJP sorkar atum nangjapikbomlo. British atum dam-etlo tema, setame alanglitum policy si ke-adopt dunsi lapuson nangklemikbom. Non ne KSA atum si pho, itum phophe pu. Hala Karbi akhei atum api kepi pu ke alanglitum non ke a-message ke damdedetlo si. Non labangso amek kapaprang dam mate Karbi atum sungpiklo, Karbi atum si non arjam song pari rom pu kepati nangnelo pu message kapale damji aphansi nelitum rong asor chenglok nihang nirep nijang angton Karbi atum kepi damji pu aphansi nelitum chesik chedang-etlo. Lasi kevangji lang arni abangke nelitum chethan ponpo Karbi akhei atum pen lapen nelitum setame hamphang asong kachari, hamphang asong keklem atum setame kopi kechokche do ma labang chipikeng pon lapen nelitum setame chikobir ponpo lapen kevangji lang arni thekthip, permanent solution kopisi niji ma labang nelitum klem ponpo lapen isi ning kangsamse Karbi Anglong Autonomous Council pen non hejong order kapaklang mate hala closure notice kapaklang ma labang ning samse thektiklo. Kopi pulo ma haladak along ma ke kangthan mang inutvet. Kopi pulo kangthan inutvet ke? Ingthanji pulote hala block number 12 ne, lot number 12 ne, pitong ne hala abang ingthan labangji pusi nelitum pudamji. Athema hadak kedo-an atum ke criminal abang kacherapdun dolo. Kopi pulo ma arnisi Nojrul Islam pu inut ilitum akorte nibonglo, nepai apai, mane apai prekjam nibong pu ateng athema kedamtang arni ta nephan i kam kaike nangchinghon pik. Kami pini hadak along abang ta nangthupi ak ak detlo, non kopilo keklem abangke hadak bojar committee pen chalo kaprek kaprek Karbi atum song atum damlo, arju dar, pater tok damlo, setame halatum kacherai lapuson do-ikkok. Amen thanda kahi. Lapen address thandun hai, alanglitum kacherai komdun dokok. Lasi neli pudamji abangke hala ke Nojrul Islam ke Karbi aphan nangkechorveklo tema setame kacherapdun dokok, ba angton la criminal lo apot, angton la number 12 mate lang-ok abojar ame ingkir kling nangji lapen la do-an ave-an abangke Karbi atum aphansi pipon lap nangji pusi nelitum ahin pen ke choningri apot padikrimlo lapen jongsi kroikre bomlang pulo putangte ladak pensi klangdakpo Karbi Anglong Autonomous Council ke Karbi akhei apharman kali, lake alanglitum Tuliram Ronghang kachari pon a-council le Miya apharman pusi nelitum ahin pen jongdam nangkok. Inut arta ningkan 50 Ram Nayak pu abangphu Karbipi aphan cholangrem. Duarbagori lakha 26 constituency keparlo jasemet Kohora Ethnic Village along pini Karbipi aphan Ram Nayak pu abangphu meklangno kachoklemji kabor-i alam ke keklang. Pherangke pen birta keripdunlong ateng ke Ram Nayak pu abangphu lake Kaziranga National Park Forest Department alongsi voreng kachoklemdun. Bonta inut Karbipi arta ningkan 90 aphan kepajuiji pura chongthui chobai pen vandetsi cholangremji aphan bor-ilo. Sitame Ethnic Village Resort along chokomar atum thekdun longloksi nepdun cheklo. Bangso pen puthot Dolamara Police Station OC aphan birta palisi Dolamara Police Station OC vang pen Ram Nayok pu bangphu aphan hem kangsam bengpon choklo. Lapen case number Dolamara PS nong 03/2025 pabonpon. Lapen pu rat pen chiningripon ke Ram Nayok aphan ke ahok akangsai pivek nangji lapen POCSO Act aron ateng pensi ingsai nangji pusi rat pen chiningripon. Bangso atengsi Dolamara Police Station OC pen rat aphan ta klardak pen pachinipon ke POCSO Act aron atengsi kangsai pivekpo pusi lamthe pangdakpon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Neli kachinidun ke nelitum dak non Ethnic along nelitum hotel kimi pi le. Ta kimbom ahut amat ke pot ke hala lo Ram Nayok pu ne pine he. Labang hala Deosurbe inut Karbi osopi van pi le. Ke hadak atum la hotel staff atum si ne banong he ketheklong ke dak staff atum ketheklong abang ke mane oson apiri plok edan lo. Kelong pensi staff atum theng si ne si kopine lo aso staff atum aso kopine lo ke dak pen aphi dak Dolamara thana phone nang call lo ke Dolamara thana than somjai lo. Mane lason pute sodak pen ingsai nangpo pu alam lo. Thengpi, ha ladak aphong thepo. Lahai atum ke forest atum si kelang nangji, bon tente kopi laso apa he thengpi keplak lo. Baithalangso Police Station keparlo Borthoiso karlitang Kiri Phura aphan cheksong along arlo ingnam a-ingnar apran armutdet. Nijang Karbi Anglong Baithalangso Police Station keparlo Borthoiso Mongol Sing Terang arong amekar karlitang Kiri Phura arta 28 aphan cheksong along arlo ingnam a-ingnar apran armutdet. Cheksong along arlo anut anut aphan ingnam a-ingnar apran armutlo sita Chekso Forest Beat Office atum pen non anta sai aron cheklemkle. Lason thakthaksi There achiklo niphai 17 arni lethot sitame karlitang Kiri Phura arta 28 aphan ingnam a-ingnar kopi koson pen lone apran armutdetlo. Birta keripdun long ateng ke karlitang Kiri Phura ke ingnam arlo arti kehodam aphan kedam ajok kopi koson pen lone ingnam a-ingnar plung amat paphodet amat apran armutdetlo. Sita Chekso Forest Sub Beat Office achokomar atum chevangverek ajok ajo porphai 7 anta kithitang abang arpum vanlonglelang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Alangtum ladak vangpo. Hor hor dang chotchot. Duty chedamde. Forest. Alangtum amen forest buchot. Alangtum dak vangpo hor hor dang chotchot. Alangtum habit thilot de. Ingnar do ma, pine do ma alangtum chelang de. Non pini arni inut monit thilot lo. Thilo bata alangtum aphan hanglo. Hang pen itum non ni bolo nangleng adet. Lasi nelitum laso ining kejangja ajoine si laso forest a-camp mek khodolo. Laso pini pen ke ladak forest atum dolongdetlo. Vang dak mane do thilo lo. Alang ni bolo na nanglele da. Ana por ke-ong pen kekon no anta nanglele. Mati kethom mati kethom mati pen kekon no anta nanglele. Mati kethom mati kethom no nangle ba bodan. No nangle na ko. Nelitum ining pulo. Forest asor na. Kodak forest lo? Dak forest, forest. Kali. Chekso. Bidu. Chekso along forest office ke dak ke bilonglelo. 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 Dak ke komat office ma nangbilonglelo. Chekso along plang plang nangbilonglelo. Nangbilonglelo forest atum he. Non mane no apran nang bot bang nang kilo ma bang bai. Labangso so apran dam bang vanlong alo ma? Vanlong alo ma? Forest nangle alo ma? Nanglele. Ladak. Ladak. Nanglele. Ladak bir visa la men asonlo. Amen nangchini-un-e. Amen nangchini-un-e di. Ata nanglele pen lang mo pen. Hadak lo kachonghong itum. Nanglitum birta ke birta pilo bo. Birta pilo bo. Pilo, bhut akuri lo nangle bang bai pipolo. Forest ingboi ma. Chetong ma. Adung ba. La inut amonit apran nangkep, kembang nai ya alangtum. Pulongle. Ha? Laso alam nangklang rok na pu netum aphan nangka, nangke, hala pu na, tovar nangke block ni pu ni latum. Chinine. Komat ma lo ne. Forest lo. Forest lo. Athengpi. Ha, ladak aphong thepo. Lahai atum ke forest atum si kelang nangji pon tente kopi lo laso apa athengpi keplak nang pu ke. Latum si plak lapon lap lo ma. Bang achethan alam ke latum. Ne, ne, me khini man thekon de. Oh. Baji hini pen abirta kepi non bi dia ni ang nang le. Nang le monit lo apran te. Duty lo apran te. Ibo ladak latum duty chevang le ma. Duty chevang le latum. Ni ban. Oi. Khanduli Am-i Forest Beat Office along pangthek thekthe atum katengkheng dam. Kedamtang Therepo niphai 17 arni porphai 10 ra achiti malom Khanduli Am-i Beach Office along pangthek thekthe atum katengkheng dam. Birta kelongpon ateng ke Beach Officer aphan kelang un-e ajoine si alangli kelongle ajoine si ahem konglong kethengpi pusi nangchethandun. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Kethengvek adim dak ma ante hala. Tovar ma, oh, tovar di. Oh. Kene ketheng ahut mane nanglitum staff do ma dak? An chobom. Oh, ma thengkang der ma damjui lo he. Oh, pu alum se ka. Hala, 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 hala. Oh. Target binong lo di. Acha. An chobom amonit han chinidunde lo ke.